Penderfynodd Pwyllgor Iechyd a Gofal Cymdeithasol Cynulliad Cenedlaethol Cymru ymchwilio i sylweddau seicoweithredol newydd, mae MPS, gan fod y nifer sy'n ei defnyddio wedi codi yng Nghymru a llefydd eraill yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Mae llawer yn poeni am y niwed am mae MPS yn ei achosi i iechyd pobl ac i gymdeithas, ac roedden ni am dynnu sylw at amcanau yn arferol a mae angen ei cymryd ei mwy i bobl fedru gwneud penderfyniau gobeithos am ddefnyddio'r sylweddau yma. Fe glywson ni fod 60 o bobl wedi marw yng Nghymru a Lloegr yn 2013 oherwydd NPS. Roedd yn 15% yn uwch na flwyddyn flaenorol bod mwy yn marw oherwydd ei bod yn camddefnyddio alcohol a sylweddau eraill. Roedden ni poeni am y twff yn y nifer sy'n defnyddio MPS. Cawsom 72 o ymatebion i arolwg. Cafodd 8 sesiwn dystiolaeth a'i cynnal gyda 23 ardystion. Cafodd grwpiau ffocws a'i cynnal yn Wrexham a Merthyr i glywed gan staff rhengflaen yn uniongyrchol. Aeth aelodau pwyllgor i ymweld â Dan 24/7, Project Lots, Clwb Ieuenctid Forsythia a Drageid. Rydym wedi gwneud 14 o amgylchellion yn yr adroddiad. Rydym ni'n meddwl dylai Llywodraeth San Steffan sefyll mor gyflym â phosibl i wahardd pobl rhag cyflenwi MPS. Hyn, mae'n ymchwiliad yn dangos na fydd yn bosibl datrys y problem yn gyfan gwbl drwy newid y gyfraith. Rydym ni hefyd wella ffordd gyda ni'n dysgu disgyblion ysgol am ddefnyddio sylweddau, codi ymwybyddiaeth a chyhoedd, a gwella gwasanaethau sydd ar gael i drin pobl sy'n gaeth i sylweddau. Mwyn wneud yn siŵr bod y nifer yn sy'n defnyddio NPS yng Nghymru yn gostwng. Mae angen i cyhoedd wybod nad yw'r legalhaeth yma ddiogel nac gyfreithiol. Gall esgyl effeithiau a'r niwed y mae nhw'n ei achosi bod yr un modd ddifrifol ac effeithiau, cyffuriau anghyffreithiol, a gall fod yn un mor hawdd mynd i gaeth iddynt. Mae disgwyl i'r Llywodraeth Cymru ymateb i adroddiad ac ymhellion y Pwyllgor Iechyd diwedd mis Mai 2015. Ar ôl cael yr ymateb, bydd y Pwyllgor yn gofyn i holl aelodau Cynulliad drafod y pwnc yn y Senedd. Bydd hyn yn gyfle i ofyn cwestiynau i gweinidog am y camau a gaiff ei cymryd i roi 14 ag ymhelliad a wnaeth y Pwyllgor a waith ac i dynnu mwy o sylw at y pwnc pwysig hwn. Mae mwy o wybodaeth am ein hymchwiliad a gael ein gwefan. Na i gael diweddara, dilynwch ni ar Twitter @Cenedlaethol.